tindog. Nakatindog. Tindog. Wala. Knees. Head. Tindog. Knees. Head. Knees. Shoulder. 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 Knees. Toes. Toes. Yan na. Toes. Head. O ano man yan? Day. Head pa nga na nag... Okay. Oh. Gilid na Nonoy. Gilid. Gilid na Nonoy. Gilid na po. Gilid. Doon ka. Gilid. Gilid ko po. Gilid. Gilid Nonoy. Gilid. Saro lang dapat Okay. dyan, oh. Head. Saro lang dyan. Knees. Shoulder. Cup. O, isa yung nawara. Isa yung nawara. Alik na si nawara. Ibalik na si Cup. Balik na ang Cup. Akin na yung saro. Okay. Ay, painuman ka mo dyan. Duwa ba ito? Shoulder. Toes. Shoulder. Head. Pag head, ng tanos. Yan. Shoulder. Head. Shoulder. Knees. Knees. Shoulder. Head. Shoulder. Head. Cup. Oh, yan. Oh, walang tasaro. Dua na lang, dua na lang. Oh, pinindot, makikibay ka mo. Maluluya pala. Nonoy. Nonoy, excuse. Okay. Nonoy, excuse. Excuse, Nonoy. Okay. Head. Pag head, Thanos po. Thanos ang hawak. Thanos. Paano ang straight? Uy, paano ang straight body? Yan. Pag sinabing head, sa taas baga po. Head. Knee. Shoulder. Head. Knee. Shoulder. Cup. Okay. Press mo kay Ate Babes.